Poi paleta? Buongiorno, signori. E io? No, no, dai, bravo. Fai serio. And Ciccio say if we lose, he will propose himself to play against me. No. Sì. Guarda. No, no, no. No, I swear. Ciao a tutti, ciao. Ciao. Ciao, Lori. Dario?